Terus di jalan deket kosan itu juga itu kan banyak pohon gede ya. Betul. Iya. Waktu itu gue pernah pulang kantor abis makan di bebek goreng Iya. situ. Situ. Nah, abis makan situ, terus waktu itu mantan gue pakai motor kan. Kalau lo tahu jalanan di situ tuh banyak yang di portal. Ya betul. Iya. Nah, Tutup. males kan kayak naik turun motor ngelewatin portal. Akhirnya motornya ditenteng. Terus kita sambil ngobrol gitu. Dia mau nganterin gue ke kosan. Sambil ngobrol-ngobrol, tiba-tiba ada suara orang nyapu. Itu jam berapa? Jam 11. Oke. Nyapu pakai sapu lidi yang buat jalanan itu. Iya. Srok. Gue ngomong sama mantan gue, siapa nyapu jam 11 malam? Iya. Kerajinan banget. Dia ngeliat-liat gini, gak ada yang nyapu. Itu suara apaan dong? Gue udah kayak agak merinding gitu kan. Udah jalan aja. Udah jalan. Terus tiba-tiba, lo tau gak dulu ada ringtone handphone yang bunyinya suara kuntilanak. Iya. Ya. Gitu. Iya. Suara kuntilanak itu kan norak banget ya. Itu tuh ada suara kayak gitu. Loh muncul dia. Iya ada suara kayak gitu. Terus gue bilang gini sama mantan gue, mantan gue yang ngomong ke gue, karena dia tahu gue suka horor gitu kan. Oke. Dia ngomong, jangan pakai ringtone handphone kayak gitu, norak tahu. Hah? Aku kira itu kamu. Ya mana mungkin aku pakai ringtone kayak gitu, ngapain kurang kerjaan?